Míralo aquí. Aquí está tu problema. Vamos a buscar un vacuum cleaner y vamos a limpiar esto. Porque así es que se limpia esto, con un vacuum cleaner. Vamos allá. Montar el filtro para atrás, tú tienes que pasar la vacuum cleaner para que limpie cualquier residuo que quede en el evaporador. O donde va el filtro. O sea, esto no lo va a sacar todo, ¿verdad? Pero por lo menos poder limpiar cualquier partícula de hoja, lo que sea. Porque literalmente el blower está aquí. En otras ocasiones, si está demasiado sucio, yo saco el blower y lo limpio. Ahora mismo estoy metiendo la mano y eso es lo que estoy tocando, el blower. Y ahí quedó.